morning, guys. Mi chok kiroch. Mi chok kiroch pwe ia epwe toki Chuuk. Ifa, toki Chuuk me wanisat. Pwan iweni ran ika snow. Pwe ia epwe no churi. Io sakai. Sinei, mi chok sika mi fareti ika mi chok mochen mour. Kinisou ngeni Kot ren ei ran. Thank you, Lord, for another blessing, another day. And thank you for just your unconditional love. And we ask today that you would help us on our way down to Yalo, Tacoma, Lacey, so that we can have just a peaceful trip down there and back. Anyway, guys, we'll see you guys on the next clip. All right, see you soon. Sakai. Ese sinei ken. Ekiwe ne, efiti. Ngang mi chok men no won fichino ei video. Ina, osai. Ina pwata fichi pwe kopwe no won YouTube. A sonap Santi, kese fiti sakane to breakfast me Lily. Ka pwan miss out ei trip. Aua breakfast ren sakane. That is mine. Thank you. No, I think we're good. Thank you very much. Yep. Yep. Sa kinisou pwe ika sakane ese wor, ese pwan mongo ikei. Ia, tumunu chok ena suke. Sa kapong ngeni Santi. Iwe sakane pwano iwe a no. Ina ina pwe kopwe no ka pwan no pwisin katon, ika ka tori. Ilo. Oh, non putuan we. Ewe sukra konu. Sa kinisou pwe sa pwan tawera ach group. Ina next time oupwe pwan kunoto me Santi, ua pwan. Mei sa kan chok me. Epwe fiti ngonuk ewe nge usun e fen asino ika. Usun sina takin, takin ra. Pwe me kan sini pwe sipwe mochen. Sa pwan kinisou pwe sa pwan. Sa kan sereni patapat. Sereni patapat. Pepe. Ka kinisou chapur ngenikemi. Apu. Kan ewe rili ngang use kan fokkun pwan kapong ngeni ia. Ua kan ngeni rek kapong. Kinisou pwe ua pwan tour. Epwe ne no ngeni nenian Yuki. Toputopun neniom we. Ita fakkun ta. An epwe omusano won non gas station ika ren nom nge rese nom. Epwe ne sata pwe epwe ne pwan no foch ngeni ewe disgusting zone. Speed limit. O, ese wor speed limit ren ewe disgusting zone. All right, we're gonna go home. We just finished church service. Now we're heading back home because this lady here, she wants to go cheer for her family's team, Chiefs. I don't know about you guys, but I'm not a fan. I'm not a fan of Chiefs nor Seahawks. You know why? 'Cause I don't follow sports. All right. Elston? Yeah. Who are you rooting for? Huh? Who are you rooting for? Huh? Come on. Huh? Who are you rooting for? Eagles. Eagles? What? What about you, Mommy? Mommy. I think Chiefs are gonna win, but You think Chiefs, they're gonna win? Okay, what about you, Mom? Eagles are just too. Chiefs? Okay, so you basically, you just, like, start following sports because of your family? Yeah? Huh? Yeah. Are you guys in the Super Bowl in 2 years straight in a row? Huh? Is that what it is? I don't know. All right, guys. We'll see you guys in a few. We'll probably take some reactions at home on when the game starts. All right. Hey, look, guys. I just thought it's funny to show you guys. There's a monkey actually hanging off of the back of this truck. How you doing, man? Don't you fall. Don't you fall. Aha. One little monkey jumping on the bed. Two little monkey jumping on the bed. Ifa we ken? One little monkey jumping on the what? 10. Start from 10 down. Oh, I thought it's jumping on the bed. I don't even know that song. Love that monkeys. Okay, bye-bye, monkey. Bye. See you at Chiefs Super Bowl. In the meantime, we're gonna go watch that game. I wonder what those people in Kansas are doing right now. I wonder what they're doing. Like, they're celebrating, they're doing barbecue. Let's see what they're doing. Nick Sirianni, he stresses 13-14. The ball. They're almost impossible to beat if they protect the ball. You'll see there Nick Bolton, number 32, he gets the strip, the fumble recovery, and the touchdown. Go, Reifik. Don't celebrate too early. Go, Reifik. Go, Reifik. What a year he's had. Chiefs, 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 Chiefs. Eagles, kirkak. Kita par. Chiefs, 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 Chiefs. Go Chiefs. I remember the one with the See, you did not, you were not ready for this. Can I see that? Oh, look at this one. Look at this one. Very, very, very. The sound is very good for this. What's this? Met ewe, pik ika am? Oh. Okay, pwe pwan kinikinin metin. Okay, okay. Mommy is concentrating on the game. What do you think? What do you think? What's that? Kansas City? What is that? Bed. Providence Hospital. Are you serious? What is this? Let me see. What are we getting? Money. Money? All right. I don't know if you guys are doing this, Mommy's family in Kansas, but even though This is not our team, but we're betting money on this. Ouse pwan wewe ekkei sokkun? Awewe lon first quarter. Met? Nina met? Ne, asia nura fite sipani. Me ikkan ite ikkan. Ekkan pwor, e mak ite non iwe. Epwe wineni 5,000. Oh. Mira, ata 5,000 pwe puriri. Mrs. Mrs. Ekkei sawe pharmacist. Ekkei sawe pharmacist. Okay. We're gonna get Kelsey. Watch. Juju. Ooh. See? Touchdown. Pacheco. Oh, Chiefs. Red, red, Chiefs number one. Number one. Hey. Well, that's the consideration. No team runs the ball in those third and medium situations more than Philadelphia, because in their mind, it's second down. So now Steve Spagnuolo has to understand those more traditional. Ai. Ai, epwe sokkar. Met ra ngenikemi, a? Uncle, where's swing? Nikos, ika tapar, ika tapar, ika tapar. 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Awas, awas, awas. Kick. Esap win, iwe 1,000, sa win. Bet. 1,000! 1,000! Kapong, kapong, kapong ngeni. Woo! Celebrate 1,000. Yes. Woo! Kansas City Red Kingdom. Woo! Let's go, Chiefs! Iwe met kopwe era, Red Chiefs are a win. Huh? All this time I thought you've been rooting for Chiefs nge i eke awira chon Eagles. Angei nom Eagles. Wan nari. I'm not rooting for anyone. Eh? Just watching. Tachiki ka tori Chiefs kakap. Ike, Ike, Ike. Iwe, angei nom Eagles. Okay. Yeah. Thank you for watching, guys. We'll see you guys on the next vlog.